Proses panen padi guys. Nih udah matang padinya, siap dipanen. Nah, matang guys. Nih kita lihat proses memotongnya guys, nyabit. Sabit guys, karena sawahnya berlumpur. Dikumpulkan baru dirontokkan. Berapa lagi nih Pak panenan nih? Minggu baru. Saya guys, untuk saya aman, mama. Nih, jadi yang kemarin live di sini, nih, panen guys, di proses panen padi sawah, semua sampai ke sana guys, nanti dipotong. Ini yang sudah, belum. Bakso selumanya makan beras padi empai, ulam kek jengkol, jering mudo. Yang digunakan sabit guys. Proses panen padi. Ini sampai itu guys, ujungnya yang kelapa itu. Nah, yang sana sampai pohon tebu itu. Nah, oke guys, jadi panen padi di tengah corona. Lain juga panen guys tuh di kejauhan, lagi musim panen. Panen padi guys.